Bismillahir Rahmanir Rahim. Acá gorí motorom bái bála asó buli. Ere hás gorí Bangladecór iya idamodda Doktor Yunus sábor mutallek zeddúr zana zani gorí ore buzí faijjí, báiyaindóre zana dibolla saidde mor báiyain. Añí nize buijjílam de, Doktor Yunus sáb uggúa bála manúic, bóddoro manúic, cíkkata manúic. Ibá Bangladecór maze iya idamodda óiye, ibá Bangladecólla ekkán beétorottú beétor ham goríbo, ar de asé Ruáinggiyalla de asé ekkán bálattún bála beétorottún beétor ham goríbo. Eén buijjílam, íbar zubanottú yó fúnnilam de, añár foóila target óibo de Ruáingga koumor mosola, issue yián de asé, añár foóila target, Ruáingga koumoré izzot ar de abrú loi, tarár zominor maze taráre foóñsai don, wagaira wagaira hoóil de onora, bekkúne buli añí nize yó íbar hotáre torjoma gorí dilam de, endilla asé. Te ehón añí íbar, mani bái gora bái tora bekkún zani sailam de, ibá de uggúa American nationality ola manúic. Ibá de uggúa American nationality ola manúic. Edde hottú uggúa Nobel sóba faiyé de manúic, ar edde hottú de asé ibá Amerikar uggúa, Indiyar uggúa mani citizen manúic Amerikar. Tóile ehón mosola hondilla hoi faro né? Ekkán mesal hoi onora buzí faribán. Ekkán añí nize dekkí de mamela, onora bout zone dekkó de mamela. Afganistanor mosola. Afganistanor maze Amerikaye Taleban hókumotoré duñrai zibá raza banai dil, íba honnúa hoi faro né? Hamid Karadawi. Hamid Karadawire Amerikattú aníyore Afganistanor raza banai dil de. Hamid Karadawi íba uggúa samrar bebsá goittó de uggúa, factory zalaitó de uggúa manúic, American nationality ola manúic, American uggúa citizen manúic, Hamid Karadawi hoó de híba. Tóile híbare Amerikattú aní Talebanoré duñrai Afganistanor maze raza banai dil de hoóre Hamid Karadawire Amerikar andare. Taáke Amerikattú mone zendilla hoó endilla goríbolla. Ki ki goijjé, ki ki no goré, onora sogór uore. 10, 20 bosór, 22 bosór fanda asé, lorai gorí ore de asé Afgani ókkole, akérotte Amerikattú dahá foijjé, zuta uddúa loi ai no fare, buzó né ya? Tóile Karadawir fúañti zedún Karadawir supporter accíl deikkó onora, hábar jañs somoi lutki lutki dóri dóri de asé, hodún ettú gorí mori giyói, ar kessúre zograi diyé, wagaira wagaira deikkó, iín Afganistanor mamela hoiddé. Tóile ehón aiyó abar Doktor Yunus sáb. Bangladecóttu Cek Hasina hoó de ibá dái giyóre, dái zai giyóre de asé fotafot decór maze ar uggúa raza no accíl, bútor de asé bút goríyore uggúa raza banaibar thaim no fa. Tóile Amerikaye uggúa mouka faiyé. Amerikaye direct Doktor Yunusoré Amerikattú aníyore, ei idamodda buli hoiyóre de asé Bangladecór maze banai diyé. Taáke Amerikaye de asé zaga loi fare fán. Yar age de asé, añí bout bar hoilam de asé onoráre, Amerikaye Bangladecór maze ekkán zaga loibolla saádde Bangladec azad óiye de yíanottí. Buijjó né? Honó uggúa hókumot no de. Honó uggúa razaye yían ejazot no de, public ye ejazot no de. Tóile aijja Cek Hasinar hókumot dái zai giyói baade Amerikaye mouka faiyé. Direct Amerikattú Doktor Yunus sábore aníyore de asé Bangladecór maze idamodda banai di, mouka ibár maze de asé Amerikaye Bangladecór maze zaga loibolla kucíc gorédde yá, saiyó né? Buzí faijjó né onora? Amerikaye zaga loi faille éçe de asé kiyamot aiyé fán honó Bangladecóttu Amerikare ar honikka duñrai no faribó. Yar age mouka ibá no fa, no diyé Bangladece, Bangladecór public ye no de, hókumot ye no de. Buijjó né? Yá ibá mouka, uggúa American nationality, uggúa American citizen ola uggúa manúic, Doktor Yunus sábore aníyore, yá idamodda banai di, Amerikaye zaga loibolla saádde Bangladecót. Hotá buijjó né? Tóile ibár fise ar ki ki asé só? Rohingyar zeduggún de asé activist ókkol asé, Amerika óite, Europe óite, óre óre zin de asé, politics loi duñrer Amerikar fise fise. Ítara bekkún Doktor Yunusor fise de asé sáñt di, foila cúrur maze de asé, Mogore Amerikar loi letto gorai di de híba óilde Rohingyar activist ókkol. Mog India zai failleyó, Sinar loi zai, Sinar loi foijjonto foóñsi failleyó, India foijjonto foóñsi failleyó, Amerika foóñsi no fare. Amerika Mogor honó kessú foóñsi no fare. United Nation foijjonto foóñsi no fare. Foóñsai dile de hone, Rohingyar zin asé, murubbi ókkol asé hóra, ítara Mogore United Nation foijjonto, Amerika foijjonto foóñsai dile de, ín óiye de Rohingyar activist ókkol. Buzón né? Ar edde hottú zedin Ma Win Win or fúañti Daktor Yunusor fotó dekí, aññí edin ekkán gorí báfilam. Añárar mastor Anuar sáb zer fua Ma Win Win zennú asé, íbar fúañti Daktor Yunus loiyóre fotó maijjé de, fotó agor, Híin uçí aiccé de, zedin uçí aiccé social media maze, híin dekíyore añí báffilam. Enker mamela saidde ítara beci furan taalukat. Tóile buzá zadde, Daktor Yunus sábore faiyóre Rohingyar activist ókkole ziyán ekkán erada accíl. Buijjó né? Yían erada ki? Mog bagire, hé, Bangladecót di, Indiyat di, Amerikat di théla diyóre, Arkanor girós banai di, Rohingyare de asé Mogor átor maze gulam banaiyóre tuli don. Iín óiye de baáror murubbi ziín asé Rohingyar, ítarar plan. Tóile ítarar plan yá kamiyab óibolla saádde. Hotá buijjó né? Daktor Yunus sábore mouka faiyé de ibár maze théla di, añára Rohingyar de asé ziín murubbi ókkol Amerikat, Yuropot óre, ítara ibáre théla di, tóile íbar fúañti Mogoró milai diyé, Amerikar fúañti Mogoró milai diyé, United Nationor fúañti Mogoró milai diyé, milai di baade de asé Daktor Yunus ottór maze, Bangladecór maze, yá tamacá buni faijjé, tóile Amerikaye de asé eçé adda loi faijjé, adda loibó, baade adda loi faille honó Amerikar ettú honó ki, honó duniyar power ful dece de nelai no faribó. Tóile mouka ibár maze, mouka faiyé de ibár maze Amerikaye de asé Daktor Yunusore estemal gorí Amerikar moksod hásil goron, ar dhahottú Rohingyar murubbi ókkol Mogor loi ziyán tarár loi ekkán hotábattá, agreement accíl, wada hát accíl. Hé mozin Mogor de asé murubbi ókkolor loi zaiyóre Amerikar loi letri gorai di, United Nation loi letri gorai di, tóile ítarar moksod yían hásil goríbolla, ek dhahottú Rohingyar murubbi ókkolor moksod yíano hásil ói zagói, ar ek dhahottú Amerikaye ziyán beci deri óite tuar mouka, Bangladecór maze adda loibolla, e Daktor Yunus sábor sahara loi, yíano de asé Amerikattú hásil ói zaibói. Ei hísabe ei Daktor Yunusore de asé Amerikattú aniyóre Bangladecór maze yá tamacá banai diyé de, zendilla yar age mesal hoiyí fán, Afganistanor maze Hamid Karzai Amerikattú ani raza banai dil. Hotá buzón né? Tóile Afganistan tobah de borbad ówa foijjé Amerikare nelaite. Afganistanottú tobah de borbad ói zai baade Afganistanottú Amerika neeli de. Toi ehón Bangladecór hálot endilla mor bái. Bangladecór hálot endilla. Daktor Yunus sábe ói yá tamacá uiththé de, eçé bútore zodi Amerikare golai zodi adda diye fare, tóile Amerika kamiyab. Bangladecór ódode Afganistanor dóil tobah de borbad goríbo, baade Filistinor dóil tobah de borbad goríbo. Amerika, mani ítarar plan ziyán loiyé yían hásil gorí no fare dóile, héddur maze eri daibo goi zendilla Afganistan daiye. Héndilla daiyóre ódode baza dibo fare Bangladecór, hé, Bangladecóre. Bangladec tobah de borbad ói zaibói, Cinar loi mokal ói zaibói, India loi mokal ói zaibói, wagaira wagaira Bangladec tobah de borbad ónor ekkán mani sobob boni zaibói. Toi zinis iín de asé Bangladecór pablike buzi faijjé ehón. Bangladecór pablike buzi faijjé, ar militari Bangladecór armi ziín asé, iíne Indiar théla loiyóre de asé, iín yar age buzi no fare. Yar age iín hotá iín buzi no fare. Amerikar fúañti mili tal diyó. Hé, Bangladecór militari hókumot, militari de asé, jeneral ókkole. Buijjó né, ítara yó de Indiar de Amerikar théla loi, Mog bagire Arkanor zominot girós banai dibolla. Amerikaye nizor áte no goríbo, dara di gutái gorí diya. Ek hóbor maze hoi diya, añí onorare hoilam. Amerikaye nize no gorí Arkanor zominot Bangladecór armi di goráibolla sail de. Buijjó né? Iín Bangladecór militari hókumote age buzi no fare. Ehón dekí de buzi faijjé. Bangladecór militari hókumote ehón buzi faijjé, buijjó né? Tóile ehón Daktor Yunusor ar háir nai. Daktor Yunusor háir dekí de nai. Bangladecór ar háir nai. Buijjó né? Kiyólla Daktor Yunusor de asé ganda plan iín Bangladecór pablike hoi faijjé, Bangladecór de asé armir ziín de asé, Chittagong gons ókkol asé, ítaró hoi faijjé. Bangladecór pablike zani faijjé. Etolla Daktor Yunusor kélaf pablik ókkol jhañra zuta loi de asé, rasta maze neeli giyé mor bái, buijjó né? Tóile Daktor Yunusor fúañti añárar Rohingyar de asé murubbi ókkol kuwala de Amerikar, Yuropot óre, ítararó fully ful hát asé. Hotá buijjó né? Ítarar zoriya ham iín ói aiccé de. Rohingyar mamala yían buijjó né? Ezzone, tokriban Antonio Guterres, íba de asé visit goijjé de yá, yó hotá yían hoiyé. Hotá buijjó né? Íba yar age honó héçe visit no goré, Daktor Yunus sorkar aiyóre kiyólla visit goijjé. Hotá iín beci lamba, mani ókkol uçé mor bái, zará buzó, onora buzi báfi sailé iín bekkún lot faiba hoidde. Tóile Amerikaye uggwá eén mouka faiyé, zendilla Afganistanor maze mouka fail, Hamid Karzai re gorai diyé asé, Afganistanore tobah borbad goijjé, héndilla Bangladecór maze yó hókumot dái zaigói baade, Daktor Yunusore aniyóre golai diyóre de asé, Amerikaye adda loi baade, Bangladecóre tobah de borbad goríbolla, yían ekkán plan loil de, pablike tar faiyé, ehón militari yó tar faiyé Bangladecór. Ei muúmikká ki óibo hoóde zinis yían, ekkán hotá hámaha hoiyúm, Bangladecór pablikottú, Bangladecór hókumotottú joldittún joldi de asé Bangladecór maze bút goríyore uggwá raza banai don sa, pablikor mani sanda loiyore, pablikor bút loiyore uggúa raza banai don sa, taki Bangladecór maze ekkán ain kanun bone fán, pablikor mocuwara loiyóre kiyólla, yián demokresi dec hísabe pablikor mocuwara loiyóre uggúa raza banai dile uggúa kanun bonibo, íba de asé decore bála gorí kanun banaiyóre decore hefazot gorí faribó, yián hás gorí Bangladec ola bóli beci zorurot ehón. Bangladecór maze uggúa zoldi zoldi bút goríyore uggúa raza banai don Bangladecór pablik ola beci zorurot óiye. Yián goríbolla Bangladecór pablikore aroz goijjum, Allaye hefazot gorouk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.